Sa headlines kan mga barata, mga nag-aarkila ng pwesto sa Bicol Central Station matapos na ang kontrata sa lokal na gobyerno kang Naga. Public Safety Office may permanenteng personel ng mabantay sa mga wheel clamp area. Mga pulis San Miguel Catanduanes na nakabadil sa sospek na ng agaw ng badil, mahampang sa reklamong homicide. Camarines Sur PNP nag-aandam na sa pag-abot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Uyan mga barata, saldo na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Ngunya nakatapusan kan bulan ng Pebrero matapos ang kontrata kan mga nag-aarkila ng stall sa Bicol Central Station, uli ka ini. Kaipuan nindang makapag-renew kan sa indang kontrata sa lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nasa 99 na pinag-aarkilahan na stall sa loob kan Bicol Central Station ang nakatalaan ng matapos ang kontrata ngunya na February 28. Susog kay Bicol Central Station Operation Manager Nonoy Reforzado, subject to renewal man ang mga ini, as natawan naman nila ng form na kinakaipuan sa application. Kaipuhan na maisabit kan mga stall vendors si mga requirements kay baran na si renew nindang business permit. Pag nakumpleto na, magkakaigwa na sila ng bagong kontrata para sa taong 2026. Gusto contract nila matapos niya na February 28, February 28, 2026, kunya na taon. Subject to renewal man sinda. And gabos naman na mga forms na kaipuan sa reapplication, renewal na itaomi naman sinda. Actually, na itaomi sa inda yan, last year pa, sometimes in December, something like that. So, kay po nidang mag-submit giraray kato sa mo, ang iba kato nag-sarabit sa muya, plus the requirements, of course, si renewal man kasi ng business permit sa mga requirements. And then, pag nakumpleto ninda itong mga requirements, that's the time na ma-execute na giraray kami ng bagong kontrata for the calendar year 2026. Saro sa mga violation na nanotaran sa mga stall vendors, iyos pagbayad sa moroso sa kuryente asin renta, daiman makakakuha ng clearance for renewal sagkud dain ninda nakukumpleto ang sa idang mga obligasyon. Kung sa hindi isin na makakakuha ng clearance for renewal sa BCS, kundi ninda nagigibo ang sidang responsibilidad sa pagbayad kang renta asin kuryente. Kung mag-abot sa punto na dahil makarenew ng kontrata, ang mga stall vendors, kinakaipuhan ng isurrender ang sidang stall sa Bicol Central Station. Kung may mga nag-violate man, usually ang malangkayan itong day tama sa bulan kapag bayad. Alagad, may mga measures man kitang ginigibo through demand letters, kayan. And then, sinda makaka-renew, especially kang sendang business permit, kung sinda makakakuha sa mo yung clearance, tapos require yan kan Office of the City Treasurer upon renewal kung sendang business permit, require itong clearance halit sa Bicol Central Station. So, kung sinda cleared sa mga responsibilidad nila in terms of payments kan rental, plus itong sendang konsumo sa kuryente, dahil sinda tatawanan clearance. Kung sabihin, dahil sinda proseso kung sendang renewal man sa business permit, and kung mayong business permit, mayong contract. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa ibang bareta, sa inuluwas na anunsyo kan bus company na Peltranco na mapundo na sindakan sa indang operasyon. Sinabi ni Bicol Central Station Operation Head Nonoy Reforzado, mayo man ining direktang epekto sa dalagan kan Bicol Central Station. Alagad sinabi ni Reforzado na i-validate paninda ang nasabing anunsyo, hulti nagpasilis sa indang opisina ang Regional Operation Manager kan Peltranco, asin nagsasabi na dai pa masinda interong mapundo ning operasyon, asin nag-iisip pang i-renew ang kontrata sa Bicol Central Station. In kaso magpundo ning operasyon, kaipuan magkaigwa ning tultol na turnover kan sa indang booking station sa terminal. Dahil man po siya dahil man siyang gayo apektado. Pero yan, information na yan,
Kami pa talaga si tunay na tamang impormasyon, I mean. Kasi kang nagluwas itong memo na ito, na pigpaluwas ata kan sa Chief Executive Officer man, kang Phil Franco, nang duman sa Moya si Regional Operations Manager kang Phil Franco and Damihan. Nagbisita sa kuya, and then nagsabi na dahil pa man talaga sinda fully ma-staff. Iba pa nga ni sindang intent na i-renew grare itong contract nila sa Bicol Central Station. So, hapot ko nga ako nga niya. Ano nga ko niya yung tungkol sa memo na ini. Sabi niya, para dato sa mga empleyado. So, ang niya, ng sitwasyon, may pa talaga kaming tamang impormasyon na I mean, si mga information kay puan may pang-validate. Padagos sa mga bareta, ang pag-uuran na namamatayan sa bilog na Kabikolan darakang shearline, asin ang nag-aging bagyo, ang nakakapaabala subuot sa pagpuon kan mga pagpakaray sa mga pasilidad kang National Irrigation Administration Bicol na nadanyaran kan bagyong si Christine. Susug kiniya Bicol Regional Manager Engineer Gaudencio de Vera, may mga probinsya sa Bicol na nakapuon na kan pampatrabaho, alagad sa Camarines Sur asin Camarines Norte, pati na sa Catanduanes na tinamaan ng bagyo ang daipasubuot nakakapuon kan patrabaho. Tapos na yung budget na pirmahan na ng ating Pangulo, no? For Region 5 we have 1.2 billion pesos for Region 5 na to start yung mga rehab natin. Unfortunately, maulan. Hindi tayo makaumpisa, no? We're hoping itong summer sana na baka February or March gumanda-ganda yung panahon natin, no? Para ma-start natin to. Iba kasi yung klima dito, no? Compared to other regions na nakaumpisa na sila. Tayo, we're just starting pa kasi nga kadadaan pa ng share lines dito, no? Ang lakas ng Cam Norte, nabaha nga no? Catanduanes, nabahalin last week. So, yun yung gusto natin maumpisan na to. Kasi baka maaga na naman itong tag-ulan natin, baka July, tag-ulan na naman. Mientras tanto, preparado ang opisina regional kang National Irrigation Administration na magpasubli ng heavy equipment sa lokal na gobyerno kang Naga para mabawasan ang epekto sa pagbabaha. Pero nagkaroon na ng initial talk sa kontrabaha, no? Alam naman natin na yan ang unang program ng ating mahal na mayor ni Ma'am Leni na sabi ko nga, pag nauli yung baha dito sa Naga, di ba? Ibabato sa kanya yan. So, marami siyang kinuha, no? May mga consultant siya na kinuha. Ilang beses na rin kaming nag-meeting with DPWH, no? Kung paano i-reduce yung baha, no? As partnership, humihingi sila ng partnership sa NIA kasi may mga bagong equipment tayo na pwede nating ipahiram sa LGU, especially here sa Naga. Sabi ko naman, anytime na basta kailangan, no? Na para maibsan natin yung baha dito sa Naga, especially here sa Naga. Padagos sa mga bareta, para masigurong mayo ng maparada ng bihikulo sa mga wheel clump area, may pinagdesignar ang Public Safety Office ng permanenteng personnel na iyong mabantay sa sarong lugar sa sentro kang Naga. Nanotaran kan PSO na pagkatapos na makapag-wheel clump asin maghali naman ang mga PSO personnel, nabaralikan man giraray si mga nagpapark kan sa indang mga bihikulo. Ang lakdang na ini, ang parte lang subuot kan pinag-e-implementar kan lokal na gobyerno kang Naga para sa road clearing as in traffic management kang syudad. Ang binabarantayan na lugar, may nakatoka na kada organisasyon. So, halimbawa, sa PNP, sa ining lugar na ni, so PSO, igdi man sa may lugar na ini, naka-outline na po iyan. As in, on a daily basis, sinda ang mamantener kang clearing kang lugar na iyan. This is to complement also itong ginigibo na po kang PSO na dahil so wheel clump operation ta, paghali kang enforcer na baralikan, binagutan na din so strategy or pinag-augment ta. Igwa na po ng mga fixed personnel na maantabay sa mga lugar na iyan. Dahil na mahali. Gusto sabihin, 8 a.m. to 5 p.m. may bantay dyan.
na nagmamantener na malinig sa lugar. Sa ibang bareta, kinumpirmar ni Police Colonel Virgilio Olala Jr., Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur, na nagaandam naman ang saindang opisina para sa nakatalaan na pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Alagad Mayo pa subuot siguradong petsa asin lugar na bibisitaon ang presidente. Pwede subuot sa syudad ng Naga o sa probinsya ng Camarines Sur. Kami po ay nag-prepare sa arrival ng ating mahal na Pangulo. And accordingly, sa Naga, yung event. But based on the information na nakuha ko, ay pinag-uusapan pa ng Presidential Management Staff kung saan talaga, it's either Naga or part of Kamsul. So wala pang final itinerary or final date ng kanyang visit. But then again, we are prepared for the arrival of PBBM. Sarong street-level individual ang suspect sa pinagibong search warrant operation sa Banwaan kang Bato, Camarines Sur, Kasuudma. Susog ki Police Captain Liza Jane Altesa, tagapagtaram kang Camarines Sur PNP. Mayo naman ibang kaso ang nasabing suspect na daiman inabutan sa harong, tayaon ini nakakonfine sa ospital. Hindi naman nagdakip ang suspect dahil nakakonfine ito sa Lourdes Hospital ngayon. Pero nakumpiska sa kanyang bahay during the search sa loob ng kanyang bahay ang more or less 10 grams na pinaghihinalaang shabu at na-witness ito ng kanyang brother at syempre yung mga mandatory witnesses natin, taga-media at ang mga barangay officials. So ito ay nagkakalaga more or less ng 71,000 pesos. Sa iba pang police report, kasong homicide ang isa sa angat na reklamo kan PNP Del Gallegos sa 4 na pulis na haling San Miguel, Catanduanes na iyo ang nakabadilgadan sa persons under police custody na may kasong murder na sa indang inaresto sa Pasig asin pinagbiyahe pabalik Catanduanes. Alagad nang agaw subuot ning badil ning pulis kun kaya nabadil man ini kan mga otoridad. Kinumpirma ni Police Captain Bernie Ondisimo, Chief of Police kan Del Gallego, Camarines Sur, na tulong tama ang inabot kan suspect sa abaga, daghan asin sa payo. With constant coordination with our legal officer, Attorney Mitchell Compañero, we will file a criminal charge for homicide. And then about doon sa autopsy, 3 gunshot wound, isa dito sa my shoulder, sa chest niya, and then sa head. So according to the medical expert, Major Istulatan, yun po ang nag-cause ng death niya, yung sa chest kasi tinamaan yung lungs and yung sa head po. Sa iba pang police report, mga problemang gustong tawan solusyon kan mga residentes kan barangay sa syudad ng Naga ipinaabot sa programang Kapehan sa Barangay. Uyang sa kuyang report. Ang proyektong Kapehan sa Barangay na pinapanginotan kang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Gilbert Fariñas may obhetong mapakusog ang koordinasyon kan pulis sa barangay kasabay kan pagmantener kan pasi-orden. Sa Kapehan, dadangugon kang mga personal kan PNP na yaon sa City Community Affairs and Development Unit ang mga problemang inaatubang o gustong ipaabot kan kada barangay sa PNP asin ang PNP na an magibunit paagi para matawan ini ni solusyon. So ini ang goal kani is magkaigwaning interaction sa barangay, magulay-ulay from the word kapehan. So bakapi-kapi para maaraman itong issues and concern ng barangay, kung ano ang problema ninda sa barangay, kung ano ang pwedeng maitabang ng barangay, ng pulis sa barangay para and kung ano din ang pwedeng itaong extend kang barangay vice versa para magkaigwa kita ning peaceful and peaceful na community. So ito ang purpose ka po. Yung project na ini, ginibo ini para ma-address ta itong mga concern kang barangay na sabi nga ni, di nakakaabot sa station dahil hanggang barangay na lang. 4 na barangay na sa syudad ng Naga ang natapos ng dumanan kan PNP. Ini ang barangay Liboton, Sabang, Pacol, asin Mabolo. Sa Liboton, ipinaabot kan barangay sa PNP ang mga estudyanteng naiimbwelto sa mga gang kung saan naghahagad ang barangay ning dagdag na police visibility sa saindang lugar
urog na kun hapon na iyo ang pagluluwasan kan mga estudyante. Theft asin robbery man ang problema sa barangay Sabang na tulos kinibuan paagi kan PNP. Hagad ngunyan kan barangay na magkaigwanin permanenteng pulis na mabantay sa saindang lugar. Sa barangay Pakol, maut kaning mahiling ang presensya kang pulis 24 oras. Alagad paliwanag ni Police Captain Daisy Angeles na isubuot pwedeng magstay ang pulis sa sarong barangay sana. Ano ninda, halos gabo sa barangay, sa peace and order talagang ang hinahagad ninda is itong makaibanan ninda ang pulis or nahihiling ninda ang pulis. Almost halos gusto nilang makaibanan ng pulis all the time. Pero sabi ko nga ni kayan, dahil man kita pwedeng mag-stick sa sarong lugar lang. So, may igo kitang mga pulis na naka-assign sa mga barangay, pero dahil pwedeng mag-stay sa sarong barangay. Huli sa proyektong ini, nakula ang posibilidad na mapababa ang bilang kang krimen sa syudad ng Naga, sabi ni Police Captain Angeles. Mas siguro saro ini sa magiging dahilan para magkaigwa kita ng mas mababang crime incident. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, balak ang Naga City Police Office na sa laog ng sarong bulan, maubos na mabisita kan PNP ang 27 barangay kan syudad ng Naga. Alagad madepende ini sa availability o sa schedule na itataukan kada barangay. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, bako lang sarong beses gigibon kan PNP ang kapehan sa barangay. Kung may mga gustong ipaabot na concern ang mga barangay sa Naga, tulos-tulos na dudumanan ini kan PNP Naga. Actually, ang target ming barangay depende sa schedule, availability ninda, kung ano ang availability ninda na oras and aldaw. So sinda po ang nagtatao sa indang schedule kung ano rin sinda available. Tsaka dailang ini once gigibuhon sa barangay. Kumbaga every time, kumbaga kung may concern sinda, pag nag-schedule sinda, dudumanan ta. So, pero uubuson ta muna ang gabos na barangays. Ang balak mi nga ni kani, at least once a month, ubos ang sarong barangay. Sa iba pang bareta, 7 barangay sa Banwaan kang Kamaligan, Camarines Sur ang nariting bilang drug-cleared barangay. Iniiyo ang Barangay Santo Domingo, San Jose, San Pablo, San Juan, San Francisco, San Mateo, asin Barangay San Lucas. Mantang ang 6 na barangay na natatada na daipa drug-cleared, iyo ang Barangay Suwa, Duggal, Marupit, Tarusanan, San Marcos, asin Barangay San Roque na padagos ang drug clearing operation kan PNP asin PDEA. Sa assessment kan PNP Kamaligan, nasa 60 to 70% na ang Banwaan pagabot sa clearing operation. Ongoing po nganyan ang satuyang pagparases katong mga barangay na for clearing na po. Kung sa percentage po, pag-abot sa clearing operation, nasa ano na po kita? Nasa 60-70% ang satuyang process na mga ano. So, mga limited na lang po ining satuyang mga pagtatrabaho kasi ang kagayunan po kaya very active po ang satuyang mga barangay official. Monthly po sinda nagmi-meeting badak. So sarap po yan sa natutukar ninda na talagang sinda din po pag once na may na-observe sinda, iyo po ang pagtutukar sa meeting. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Janan TV 48 Nagan News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, Janan TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, Janan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Maski aldaw ng Sabado, ako po si Cristina Valenzuela, asin ini ang Janan TV 48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind.
hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Ano, morag ka?